cuadra, sino que en la que va buscando el malecón, en una siguiente, creo yo, está levantado una cosa de 3 niveles ahí. Y así como hablábamos con él, que en medio de la casa. Póngale atención, no sé si es cabal una, usted está aquí, no sé si en esta o en la que sigue, pero ahí. ¿Y qué es para allá? Ah, sí, buscando el malecón. Voy a seguir lavando trastes, pero quiero ver tu canal de YouTube. Quiero ver, mi amor, tu canal de YouTube. Siéntate bien, gordo, tan feo que te sientes así. Siéntate bien. ¿Así? No. ¿Así? Ajá. Bueno, estoy haciendo un video para YouTube más. Ah, ¿estás grabando? Ujú. Va, cuando termines de grabarlo me decís, y así vengo a verlo. ¿Sí? Ok. ¿Sí? Va. ¡Ay, qué emoción! ¿Y me contás cómo lo hiciste? Mire aquí, ya vio, esa es la vecindad mía, pero es parecida. Ya, ahorita ya está pintada, ya está todo, creo que hasta pareciera que le han pasado ya. Aquí porque vienen aquí a Pío Pío, diría usted. Ah, no. Ya subieron a Pío Pío. Ay, por ahí ni los vi pasar, yo estoy platicando con Viole. Va, ahorita salgo con Viole. Ah, no los vi, pero no sé si fue que por eso me elegí. Hola, Carlos, ¿cómo va? Bye. Guapo. Voy a ver aquí, Viole. Bueno, ahora lancemos el barco. Mi barco va a sobrevivir por mis escudos. Vamos, escudos. Vamos con mis escudos. Así podré llegar al tesoro, chicos. No me van a destruir el barco, no. Ayuda. Ahora que voy a hacer sin mi barco, me voy a morir. ¡Ah! Ayuda. Uy, no, me morí. Bueno, ahora me voy a construir otro barquito. Bueno, con esto no es tan mal. Uy. Bueno, me voy a construir un barco con esto para que sobreviva. ¡Ah! Ahora ya. Así va a sobrevivir mi barco. Bueno, me equivoqué, era aquí. No era parado. Bueno, dejemos de así. Ahora lo lancemos. ¡Ah! ¡Ah!
No, no, me voy a morir. Ah, me voy a morir, ayuda. No haga que no, ayuda, ayuda. No me morí, bueno, bye YouTube.